Ev ji Qur'anê hatiye. Ev ji ji Qur'anê hatiye. Dibê Allah Mesîhî û Yehûdî kirin baras, xenzîr, belkî xelkê me gelek caran baras fêm nakin, xenzîr û meymûn. Ji ber wê kê Allah Yehûdî kirin xenzîr, kirin baras, ji ber wê kê goştê baras heram e ê xenzîr. Ne ji xwe ber bêjim, di Qur'anê de, di va sûra de behşînin çi dibêjê. Û ya duyemîn jî kê textorekî Filistînî, textorekî Filistînî misilman ev vî tiştî îşikê îşkerekî ye, dibêje sad bi sad em baraz naxwin ji ber ku baraz Allah ew kir yek dibê Allah Yehûdî kirin baraz ji ber wê kê ji kir me haram e. تسأل أستاذة أمل الحياة سؤالا آخر تقول هل قصة أن القرود اللي هو القرد يعني عافانا الله وإياكم كانوا بشرا منذ قديم الزمان ثم نزل الله تعالى عليهم سخطه، هل هذه القصة صحيحة أم أنها أسطورة؟ لا صحيحة يا أستاذة، ليست أسطورة، لأن الله سبحانه وتعالى قص علينا هذا القصص وأعلمنا في سورة البقرة وأعلمنا في سورة الأعراف أن الله عز وجل غضب على بعض من بني إسرائيل فجعل منهم القردة والخنازير، فلما عتوا يعني ظلموا ظلما كبيرا وطغوا وبغوا وفجروا وكفروا وخالفوا منهج الله وكذبوا الرسل وقتلوهم، قلنا لهم صدر الأمر من الله تعالى كونوا قردة خاسئين. Eyn dîsa ji Qur'anê û ji ol û diyaneta Îslamiyê tê. Bes em zanin ku Xwedê ti car mirovek nekiriye baraz û baraz maye heta îro jî kê û goştê wî bixwin. Ev çi kanîbalîsmos ev çi ye dikin? Ma ew Xweda çawa yanî wê wê mirovekî baraz û heta heta ew baraz wê heram bin vî car. Her kes zanî ku baraz pîsiyê dixwe wan dike ji ber ku goştê wî ne paqij e, ji ber wekî mirov gelek pê nexweş dikeve. Her kes vî tiştî dizanê. Ji ber wekî mirov zêde bixwe wê pê nexweş bikeve. Ji ber wekî jî bo bedena mirov ne baş e.